Voilà, mesdames et messieurs, j'ai le plaisir d'ouvrir cette conférence de presse concernant les votations du 17 juin 2012, modification de la loi fédérale sur l'assurance maladie. Et j'aimerais, avant de commencer, souligner le groupe qui se trouve ici devant vous aujourd'hui, avec à mes côtés M. Carlo Conti, conseiller d'État du canton de Bâle, président de la conférence suisse des directrices et directeurs cantonaux de la santé, Monsieur le conseiller d'État Philippe Pernoud, vice-président de la CDS et directeur de la santé publique et de la prévoyance sociale du canton de Berne, Monsieur Pascal Stroupler, directeur de l'Office fédéral de la santé publique. Je leur passerai la parole à tour de rôle tout à l'heure pour vous présenter les arguments à l'appui de cette révision. Nous lançons donc avec cela la campagne pour la votation du 17 juin qui vise à développer les réseaux de soins intégrés. Je vous rappelle que le Conseil fédéral et le Parlement sont convaincus que ces réseaux renforceront notre système de santé, qu'ils contribueront à améliorer la qualité des soins médicaux et à limiter la croissance des coûts dans le domaine de l'assurance maladie. Et j'aimerais, si vous le permettez, revenir brièvement à la genèse de ce projet. Tout le monde a déjà entendu parler des réseaux de soins. On parle aussi de managed care, en bon français ou en bon allemand. Politiquement, cette réforme a été portée par le Conseil fédéral depuis 2004. Le Parlement l'a approuvée en septembre dernier et puis ensuite le référendum a été demandé. Ça, c'était sur le plan politique. Sur le terrain, maintenant, ces réseaux de soins existent depuis 20 ans. Depuis 20 ans, des fournisseurs de prestations y travaillent. Depuis 20 ans, des patients y sont traités.
et les visions, les expériences multiples qui ont été réalisées ont demandé du temps pour trouver un langage commun, un langage qui permette de mener des débats productifs, de construire une réforme solide qui représente l'avenir de notre système de soins et d'assurance. Il y a un élément sur lequel tous les acteurs s'accordent, c'est l'élément qui consiste à dire que les réseaux de soins intégrés permettent une amélioration considérable de la qualité des soins. Les patients sont mieux traités, l'évolution des coûts est mieux maîtrisée dans un système financièrement solide. Il y a actuellement près de 90 réseaux de soins intégrés qui sont actifs en Suisse. Ils sont essentiellement installés dans la partie alémanique du pays, mais se développent également aussi en Suisse romande et au Tessin. Et il est important de noter qu'aujourd'hui déjà, 46% des assurés ont déjà aujourd'hui opté pour une forme d'assurance avec certaines restrictions, certaines limitations dans le choix du médecin. Et l'objectif est d'atteindre en 3 ans quelques 60% d'assurés dans les réseaux de soins. Et l'expérience de ces réseaux, l'expérience portée ces 20 dernières années, a permis au Conseil fédéral et au Parlement de construire une réforme qui fixe les points forts des soins intégrés dans la loi pour en faire la norme, tout en laissant, et c'est important, tout en laissant suffisamment de zones de liberté, pour que les partenaires puissent développer leur potentiel d'innovation. Integrierte Versorgungsnetze bringen auch Qualitätsverbesserungen und mehr Sicherheit bei Behandlung und Betreuung. Die Patienten und Patientinnen profitieren vor allem von 2 Vorteilen. Erstens, die Behandlung schlägt besser an, das heißt, ihre Wirkung wird verbessert. Und zweitens, sie profitieren von einer koordinierten Betreuung, sind deshalb besser aufgehoben und können sich sicherer fühlen. Eine enge Zusammenarbeit und die Koordination in einem integrierten Versorgungsnetz garantieren, dass Behandlungen angemessen, effizient, wirksam und Untersuchungen nur so oft wie nötig durchgeführt werden. Der Arzt agiert zudem nicht allein und kann auf die Unterstützung seiner Kolleginnen und Kollegen im Versorgungsnetz zählen. Wenn nötig, kann er mit ihnen über Diagnose und Behandlung diskutieren und Zweitmeinungen einholen, direkt und einfacher als in einer herkömmlichen Praxis. Davon profitieren Patienten und Patientinnen ganz direkt und in hohem Maß. Und sie haben Gewissheit, dass ihre Behandlung kontrolliert erfolgt und eng begleitet wird, sie keine unnötigen und mehrfach Untersuchungen über sich ergehen lassen müssen. Sie können davon ausgehen, dass sich auch bei Abwesenheit ihrer Ansprechperson rasch und ohne Qualitätseinbuße behandelt werden können. Für sie erhöht sich damit die Behandlungssicherheit und damit auch die Qualität auf ganz persönlicher Ebene. Vous savez, mesdames et messieurs, que le système de santé est vaste, le système de santé est complexe. Chacun veut recevoir le meilleur traitement par le meilleur médecin, mais se trouve parfois aussi désemparé face à l'offre, aussi irrité par le manque d'informations ou épuisé par les répétitions. Et les réseaux de soins intégrés offrent à la fois les soins et, c'est très important également, le pilotage dans le système de santé. Et quel que soit le nombre ou le type de fournisseurs de prestations qu'il est nécessaire de consulter, le réseau reste au fait du traitement et peut soutenir au mieux le patient. C'est important de souligner aussi que cette façon d'organiser les soins est particulièrement importante, particulièrement pertinente pour les maladies chroniques. Et vous savez que les maladies chroniques, c'est un des immenses défis du système de santé pour l'avenir. Et c'est d'ailleurs la raison pour laquelle des réseaux centrés sur une maladie précise existent. Le législateur a cependant voulu que tous les types de patients puissent bénéficier des soins intégrés. La loi prévoit donc que les réseaux doivent garantir à leurs patients l'accès à toutes les prestations de l'assurance obligatoire des soins,
que ce soit grâce à des médecins du réseau ou à des médecins externes ayant un contrat avec le réseau. Cette réforme permet donc d'améliorer le système de santé en évitant les dépenses inutiles, en promouvant la qualité au lieu de la quantité des soins. Et pour le Conseil fédéral et aussi pour le Parlement, encourager les soins intégrés est également une réponse au manque de personnel dans le domaine de la santé, puisque ces réseaux développent une vision de travail qui correspond mieux à celle de beaucoup de professionnels d'aujourd'hui, avec le temps partiel, le partage des gardes, l'assurance du bon suivi des patients en cas d'absence ou de vacances, qui sont des éléments qui devraient pouvoir donner ou redonner l'envie aux jeunes de se former aux professions de la santé et à la médecine de base en particulier. Aujourd'hui, l'état actuel des choses, la législation suisse n'est pas à même d'encourager de manière satisfaisante le développement des réseaux de soins intégrés. Et outre leur définition, donc la définition de ces réseaux, la réforme contient des modifications plus pointues du système. Il y a aussi un élément important qui comprend la compensation des risques. Les assureurs sont incités à participer au développement des soins intégrés grâce à l'introduction d'une nouvelle compensation des risques. Elles se fondent aujourd'hui sur l'âge, le sexe, le risque accru d'hospitalisation. L'incitation à chercher des assurés avec un bon profil de risque pourra encore être réduite si le Conseil fédéral peut prévoir d'autres critères en complément à ceux qui existent aujourd'hui. Et la concurrence entre les assureurs se reportera alors sur la qualité. Ils participeront avec ça au développement des soins intégrés qui offrent la meilleure prise en charge des maladies chroniques. Deuxième modification importante du système d'assurance maladie est l'instauration d'une participation au coût qui est différenciée. Il s'agit ici d'inciter les assurés à opter pour les réseaux de soins intégrés grâce à un pourcentage de la quote-part de 10% et à un montant maximal annuel de 500 francs, ce qui est inférieur à ce qui est applicable pour les autres modèles d'assurance, à savoir 15% de quote-part et 1 000 francs pour le montant maximal annuel, et ce qui est aussi inférieur, 500 francs, à la situation d'aujourd'hui. C'est important de le souligner. Le système ne sera financièrement pas mis en danger et cette différenciation des participations au coût est suffisamment raisonnable du point de vue du Conseil fédéral et du Parlement pour que les assurés n'adhèrent pas à un réseau pour des raisons prioritairement financières, mais bien parce qu'ils ont la conviction d'y être mieux soignés, avec une meilleure coordination, avec plus de sécurité que sans les réseaux de soins intégrés. L'autre modification importante, c'est la participation au coût pour ce qui concerne la maternité. Et toutes les prestations qui sont fournies pendant la grossesse, l'accouchement et dans les 8 semaines qui suivent l'accouchement seront exemptées de la participation au coût. Voilà, en conclusion, le Conseil fédéral recommande d'accepter la réforme de l'assurance maladie concernant les réseaux de soins intégrés parce qu'il est persuadé, mesdames et messieurs, à la lumière des expériences qui ont déjà été effectuées dans ce domaine, que ces réseaux offrent une véritable avancée, un véritable progrès pour le système de santé suisse. Tous les effets positifs pour le patient, pour la qualité des soins, se répercuteront sur le système de santé d'assurance maladie et ça permet aussi de mieux maîtriser les coûts. La réforme postule également la liberté pour chaque acteur de prendre part à l'essor des soins intégrés. C'est la raison pour laquelle la loi doit entrer en vigueur progressivement. Il est clair que les fournisseurs de prestations ont besoin de temps pour développer les réseaux, là où ces réseaux ne sont pas encore nombreux ou pas encore développés. Et en attendant le développement de ces réseaux, les assurés ne payeront pas une participation au coût plus élevé s'ils n'ont pas le choix d'entrer dans un réseau. Voilà, le Conseil fédéral, encore une fois, a confiance en cette réforme. Il est persuadé des avancées qu'elle offre. Le législateur a fait en sorte que la nouvelle loi contienne toutes les définitions et toutes les incitations qui encouragent le développement
des réseaux de soins intégrés. C'est avec ces arguments que le Conseil fédéral soutient activement, très fortement, cette réforme. Je m'arrête là. Je passe la parole maintenant à M. Carlo Conti, chef du département de la santé du canton de Bâle-Ville, président de la conférence suisse des directrices et directeurs cantonaux de la santé, pour nous faire part de sa position à l'égard de cette votation et de ces réseaux de soins. M. Conti. Merci bien, Herr Bundesrat, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wir stehen eigentlich vor einer ganz wichtigen gesundheitspolitischen Weichenstellung. Die Kantone unterstützen die Vorlage. Seit vielen Jahren wird politisch im Bundesparlament darum gerungen, endlich eine taugliche, mehrheitsfähige Vorlage zu verabschieden, die diese integrierten Versorgungsmodelle ins Zentrum stellt und tatsächlich versucht zu fördern. Selbstverständlich handelt es sich bei solchen politischen Prozessen immer auch um einen Kompromiss. Nicht alle Beteiligten, Leistungserbringer, Versicherer, vielleicht auch einzelne Kantone, haben in dieser Vorlage alle ihre einzelnen Punkte, die sie gerne wollten, wirklich eingebracht. Aber ich glaube, es gehört zu einem guten, tragfähigen Kompromiss, dass eben am Schluss eine Vorlage zur Abstimmung ansteht, die eben breit akzeptiert werden kann. Und die Kantone würden eigentlich erwarten, dass alle diese Beteiligten sich auf diesen Kompromiss eben einigen. Alle sind angemessen eingebunden und wir sind der Meinung, dass dieser bedeutende Schritt zur Etablierung von integrierten Versorgungsnetzen jetzt fällig ist und auch absolut notwendig ist. Herr Bundesrat Berset hat vorhin die Qualität ins Zentrum der Überlegungen gestellt. Auch bei uns in den Kantonen ist das eigentlich der Hauptaspekt, den wir uns erwarten. Wenn Sie ungefähr die Zahlen anschauen der letzten Jahre, den Entwicklungen, dann sehen Sie, dass vor allem im spitalambulanten Bereich das Mengenwachstum sehr, sehr groß ist. Und wenn man sich jetzt vorstellt, dass chronisch kranke Leute mit einem gewissen Zug zu diesen Spitalambulatorien auf täglich wechselnde Assistenzärztinnen und Assistenzärzte treffen, dann wird dort zwar gute Arbeit geleistet in diesen Spitalambulatorien, aber wenn man ein Modell forcieren kann und zum Grundmodell erklären kann, bei dem eben in einem integrierten Netz ein Grundversorger, eine Grundversorgerin diese steuernde Funktion übernimmt, dann erwarten wir von diesem Modell eben eine deutlich bessere Qualität, weil der Grundversorger, die Grundversorgerin eine ganzheitliche Betrachtung der Patientinnen und Patienten vornehmen kann. Die Grundversorger, die Hausärztinnen und Hausärzte kennen auch das soziale Umfeld, kennen auch die familiären Situationen, kennen vielleicht auch psychologische Aspekte, die sich bei diesen Patienten ergeben, währenddem eben beim wechselnden Assistenzarzt und wechselnden Assistenzärztinnen das eben nicht der Fall ist. Und wichtig ist aber von Seiten der Kantone, die Vorlage hat das auch aufgenommen, dass diese Versorgungsnetze eben unabhängig sich gestalten können, unabhängig von den Versicherern. Das Gesetz schreibt vor, dass die Versicherer sich nicht an solchen Versorgungsnetzen beteiligen dürfen finanziell, aber auch keine solche Versorgungsnetze führen sollten. Wenn ich vorhin gesagt habe, dass eben dieses Modell auch sehr qualitativ von uns gefördert wird, weil wir uns eben erhoffen, dass hier eine bessere Qualität, niederschwelligere Leistung möglich ist, dann würden wir auch erwarten, dass dieses Modell auch tatsächlich flächendeckend eingeführt wird in der Schweiz. Das schreibt die Vorlage zwar nicht vor, die Vertragsfreiheit ist nach wie vor gegeben zwischen Netzwerken und Krankenkassen, aber immerhin gibt es hier zwei Aspekte zu betonen. Der Bundesrat hat die Kompetenz, Maßnahmen zu ergreifen, sollte sich diese flächendeckende Entwicklung tatsächlich nicht ergeben. Wir von den Kantonen gehen davon aus, dass hier Möglichkeiten gegeben sind in Kooperation zwischen Bund und Kantonen. Und vor allem gilt es aber zu unterstreichen, und das ist für uns ein ganz zentraler Punkt, es gibt keine Vorschrift, keine gesetzliche Verpflichtung für die Versicherten, für die Patientinnen und Patienten, solche integrierten Versorgungsmodelle effektiv zu wählen. Also mit anderen Worten, durchsetzen werden sie sich wirklich nur, wenn es dann gelingt, gute, flächendeckende Angebote zu schaffen,
bei denen dann die Patientinnen und Patienten auch wirklich überzeugt sind, dass die Qualität besser ist als in anderen Modellen. Und deshalb steht das auch im Vordergrund, gemeinsam mit der Ärzteschaft hier Modelle zu entwickeln, weiterzuentwickeln in den Kantonen, wo eben diese Aspekte aufgenommen werden. Ich habe gesagt, in den Kantonen, da gilt es natürlich immer auch zu berücksichtigen, dass die Art und Weise, wie diese Modelle gestaltet werden, durchaus etwas variieren können. In eher ländlichen Strukturen sehen die Bedürfnisse etwas anders aus, währenddem in städtischen Zentren vermutlich die Situation etwas anders geregelt werden könnte. Wir sind aber überzeugt, dass dieser Weg mit diesen integrierten Modellen ein Weg der Zukunft ist. Wir wollen diese ambulanten Modelle fördern. Wir wollen auch die Verbindungen zwischen den gesteuerten Modellen und den Spitälern tatsächlich in den Vordergrund stellen. Ganz entscheidend ist für uns auch, das wird leider bisher zu wenig berücksichtigt, dass die Vorlage ja auch diesen verfeinerten Risikoausgleich beinhaltet. Sie wissen ja, dass neben den Kriterien Alter, Geschlecht neu seit diesem Jahr eben auch der Spital- und Pflegeaufenthalt als Risikokriterium definiert wird und damit der Risikoausgleich unter den Kassen verbessert werden kann. Neu ist in dieser Vorlage auch der Gesundheitszustand der Patientinnen und Patienten enthalten. Mit anderen Worten, damit wird die Erklärungskraft des Risikoausgleichs nochmals klar gestärkt und die Risikoselektion, also die Billigkassenstrategie, die wir auch immer wieder kritisiert haben, die Risikoselektion durch die Versicherer wird deutlich weniger attraktiv werden. Und deshalb ist auch für uns ganz wichtig, dass dieser Aspekt in der öffentlichen Diskussion wirklich zum Tragen kommt und die Wahrnehmung diesbezüglich auch gegeben ist. Meine Damen und Herren, die Kantone unterstützen die Vorlage. Es gibt in der konkreten Umsetzung, wie ich vorhin angedeutet habe, vielleicht die eine oder andere Frage, die noch offen ist, der konkreten Gestaltung, des konkreten Verhältnisses zum Beispiel zwischen diesen Versorgungsnetzen und den Spitallisten. Das alles ist aber eine Frage der Einzelklärung und auch dieses Gesetz wird noch Verordnungen brauchen, Ausführungsverordnungen. Und wir sind zuversichtlich, dass alle diese Aspekte dann gemeinsam mit dem Bundesamt für Gesundheit und dem zuständigen Departementsvorsteher dann im Sinne der Ausführungsbestimmungen festgelegt und geklärt werden können. Ich sage das deshalb, weil viele einzelne Gegner der Vorlage jetzt versuchen, einzelne praktische Aspekte in den Vordergrund zu stellen. Aber die konkrete Ausgestaltung war eigentlich immer so. Bei allen Gesetzen ist das so. Das erfolgt dann auf der Ausführungsebene, Verordnungsebene und dort gibt es noch die Möglichkeit, das alles zu klären. Und deshalb sind wir zuversichtlich und wir unterstützen die Vorlage. Wir möchten versuchen, der Bevölkerung klarzumachen, dass sie hier einen klaren Schritt Richtung qualitativer Verbesserung der Gesundheitsversorgung in unserem Land machen kann, vor allem für die chronisch Kranken, vor allem auch für die älteren chronisch kranken Menschen, die, wenn Sie die Demografie anschauen, in den nächsten 20 Jahren effektiv zunehmen werden. Vielleicht ein letztes Wort noch dazu, das auch immer wieder vergessen wird in der öffentlichen Wahrnehmung. Es sind hauptsächlich die chronisch kranken Menschen, die eigentlich den allergrößten Teil der Gesundheitsausgaben ausmachen. Gegen 80% ist dort gebunden in den finanziellen Mitteln. Und deshalb haben wir dort auch einen entsprechenden Bedarf, gute Leistungen zu erbringen, niederschwellige, die eben den Bedürfnissen entgegenkommen. Soweit von meiner Seite. Merci beaucoup, Monsieur Conti. Je passe maintenant la parole à Monsieur le conseiller d'État Philippe Pernoud, vice-président de la CEDES, je le disais tout à l'heure, directeur de la santé publique et de la prévention sociale du canton de Berne. Merci, Monsieur le conseiller fédéral. Mesdames et messieurs, en tant que directeur de la santé publique du deuxième canton suisse, tant du point de vue de la population que de la surface du territoire, mais aussi en tant que médecin, je suis convaincu que les modèles de réseau de soins intégrés sont un élément primordial de l'indispensable amélioration de la coordination entre les fournisseurs de prestations. En effet, quand on analyse l'efficacité du système de santé, aussi bien du point de vue de la qualité que du point de vue de l'économicité, on doit bien admettre qu'un problème majeur réside dans la collaboration encore lacunaire entre les fournisseurs de prestations.
Les compétences sont réparties trop souvent entre les nombreux intervenants sans coordination effective dans le domaine ambulatoire entre médecins de premier cours et spécialistes, hôpitaux et soins à domicile, dans le domaine stationnaire entre hôpitaux de soins aigus publics et privés, cliniques de réhabilitation et établissements médico-sociaux. Ce problème majeur se manifeste par une interconnexion insuffisante entre les secteurs de soins, les informations ne circulent pas assez bien, il subsiste des doublons dans les équipements techniques et les examens pratiqués. Le risque n'est pas mince que des traitements thérapeutiques soient interrompus. De plus, cette organisation sous-optimale génère des coûts superflus considérables. Dans le canton de Berne, divers réseaux ont déjà vu le jour et nombreux sont les projets en cours de développement. Entre médecins et cabinets, entre hôpitaux et cliniques de réhabilitation, entre hôpitaux et soins à domicile, mais encore dans les soins apportés aux personnes âgées et diverses initiatives en faveur des soins palliatifs. C'est aussi le cas d'ailleurs dans la psychiatrie. Avec sa planification des soins 2011-2014, le canton de Berne a également prévu la mise en place de réseaux de santé régionaux. Et pour éviter que toutes ces initiatives se développent sans un minimum d'ordre, ma direction projette une plateforme de coordination pour mettre justement les réseaux en réseau. Pour qui regarde le système de santé de près, les avantages des réseaux de soins intégrés sont manifestes et ils bénéficient directement aux patientes et aux patients. C'est déjà une bonne raison pour soutenir tout pas dans cette direction, je dirais même plus, pour soutenir même les petits pas dans cette direction. Les réseaux de soins intégrés permettent d'éviter les discontinuités dommageables dans le traitement et la rupture de la chaîne de responsabilité vis-à-vis du patient, de diminuer la pression sur les patients générée par la multiplication d'examens diagnostiques, de prévenir les interruptions de traitement, de combler les déficits d'information pour tous les acteurs concernés, d'exclure l'accumulation de traitements inappropriés entre eux, d'assurer un suivi post-traitement adéquat, de réduire le volume des capacités de soins assurées parallèlement sans nécessité véritable, et enfin d'optimiser l'allocation des ressources, tant humaines que techniques. C'est tout bénéfice pour les patientes et les patients dont la qualité de traitement est considérablement améliorée. Des processus de soins plus rigoureux diminuent aussi le taux et la gravité des complications. Au final, les fournisseurs de prestations réalisent des gains d'efficience. Cette amélioration par le biais des réseaux de soins intégrés est spécialement attendue par les personnes gravement malades et celles qui sont victimes d'une maladie chronique. Elles ont besoin d'un grand nombre de prestations et la coordination entre celles-ci ne saurait leur être déléguée, de même qu'elles dépassent les ressources de leurs proches quand elles en ont encore. Quand je pense aux patients en gériatrie ou à ceux qui sont hospitalisés de manière répétée en psychiatrie ou encore aux patients en fin de vie requérant des soins palliatifs, je suis convaincu qu'il nous faut développer de manière énergique les soins intégrés dans un réseau aussi performant que convivial. Cette réforme, même si on peut en critiquer l'un ou l'autre aspect, va contribuer à réduire sensiblement la fragmentation du système de soins. Elle va stimuler la création des réseaux nécessaires à des soins intégrés de meilleure qualité. Elle va augmenter l'efficacité et, partant, améliorer aussi l'économicité de la prise en charge des patientes et des patients. Du point de vue de cette nécessaire amélioration du système de santé, tout bien considéré, j'invite donc tous nos concitoyennes et concitoyens à soutenir cette réforme. Merci de votre attention. Merci beaucoup, M. Pernou. Je passe maintenant la parole à M. Pascal Struppler, directeur de l'Office fédéral de la santé publique. Vielen Dank, Herr Bundesrat, sehr geehrte Regierungsräte, meine Damen und Herren. Ich gehe auch auf ein paar Elemente dieser Reform ein. Diese Reform ist darauf ausgerichtet, die integrierte Versorgung auszubauen, ohne jedoch das Gesundheitswesen, das Krankenversicherungssystem infrage zu stellen. Die grundlegenden Werte des bisherigen Systems, das gegenwärtig im Gesetz festgelegt ist, werden auch weiterhin im Mittelpunkt stehen. So die Solidarität unter den Versicherten, die Qualität, die Wirksamkeit, Zweckmäßigkeit und Wirtschaftlichkeit der Leistungen. Man wird sich in den nächsten Monaten und Wochen um diese Reform streiten. Wichtig ist, dass die Definitionen klar sind. Ein integriertes Versorgungsnetz ist ein Zusammenschluss von Leistungserbringern, das heißt von Ärzten und Ärztinnen, Apothekern, Physiotherapeutinnen, Hebammen, Spitälern und so weiter. Das heißt die Leistungserbringer, die Ihnen aus dem Krankenversicherungsgesetz bekannt sind. All diese Fachpersonen oder Institutionen entscheiden sich frei dafür, innerhalb eines Netzwerkes zusammenzuarbeiten, um die medizinische Versorgung untereinander zu koordinieren. Der französische Begriff von Pilotage zeigt genau, was es ist. Es ist noch etwas besser als Koordination. Es zeigt eine
gewisse Richtung. Die Behandlung der Patientinnen und Patienten über die gesamte Behandlungskette hinweg soll damit auf optimale Weise sichergestellt werden. Das Gesetz sieht vor, dass diese Netzwerke von den Versicherern unabhängig sind. Somit legen die Leistungserbringer die Arbeitsweise ihres Netzwerkes fest, wobei sie sich natürlich an die gesetzlichen Rahmenbedingungen halten müssen. Ich zitiere hier, der Zugang zu allen Leistungen der obligatorischen Krankenversicherung ist sichergestellt und sie übernehmen die Mitverantwortung für das Budget. Ein Wort zu dieser Budgetmitverantwortung. Das bedeutet, dass das Budget des Versorgungsnetzes gemeinsam getragen wird. Es wird jeweils nach entsprechender Verhandlung mit dem Versicherer festgelegt und beruht auf einer Evaluation des Risikoprofils der Versicherten des Netzwerks. Es ist letztendlich das Ergebnis einer Verhandlung und wird den Versorgungsnetzen nicht von den Versicherern vorgeschrieben. Im Rahmen der Verhandlungen legen die Partner zum Beispiel auch fest, was geschieht, wenn das Budget überschritten wird, beziehungsweise was mit einem erwirtschafteten Gewinn geschieht. Die Partner werden auch jene Fälle vorsehen, in denen das Budget überschritten wird, nicht weil schlecht gewirtschaftet wurde, sondern weil eine andere Risikokonstellation eingetreten ist als die ursprünglich angenommene. Ein paar Worte zum Versicherer, zur Beziehung des Versicherers zum Netzwerk. Das integrierte Versorgungsnetz verhandelt mit einem oder mehreren Versicherern, um einen Vertrag abzuschließen, der unter anderem die Qualitätssicherung, die Zusammenarbeit zwischen dem Netzwerk und dem Versicherer, den Datenaustausch und die Vergütung der Leistungen regelt. Die Festlegung des Budgets bildet, wie erwähnt, Teil dieses Vertrages. Zumindest in den ersten 3 Jahren nach Inkrafttreten des Gesetzes steht es den Versicherern frei, ihren Versicherten integrierte Versorgungsnetze anzubieten oder eben nicht. Stellt der Bundesrat jedoch 3 Jahre nach Inkrafttreten fest, dass in der Schweiz zu wenig Netzwerke bestehen, kann er die Versicherer zu einem entsprechenden Angebot verpflichten, bis das Parlament weitere Maßnahmen trifft. Was ist die Stellung des Versicherten im Netzwerk? Was ist die Stellung des Versicherten in dieser Reform? Die Versicherten können frei wählen, ob sie einem integrierten Versorgungsnetz anschließen möchten. Falls sie sich dafür entscheiden, akzeptieren sie jedoch, dass sie nur noch unter jenen Leistungserbringern wählen können, die dem Versorgungsnetz angehören. Im Gegenzug profitieren sie von den Vorteilen, die die integrierte Versorgung mit sich bringt. Insbesondere profitieren sie von einer besseren Versorgungsqualität. Was sind die Garantien für die Versicherten? Ich möchte 3 Elemente herausgreifen. Wie bereits erwähnt, haben die Versicherten selbstverständlich Zugang zu allen Leistungen der obligatorischen Krankenpflegeversicherung. Zweitens, die hohe Qualität der Leistungen ist dabei weiterhin zentral. Die Versorgung durch die Netzwerke muss qualitativ hochstehend sein. Bei Bedarf kann der Bundesrat Anforderungen festlegen, denen die Netzwerke entsprechen müssen. Und drittens, wie bisher müssen Ärztinnen und Ärzte alle notwendigen Leistungen für ihre Patienten sicherstellen. Sie werden somit Leistungen nicht einschränken können, weil sich zum Beispiel herausstellt, dass das Budget nicht angemessen ist. Dank diesen Garantien erhalten die Versicherten mit dem integrierten Versorgungsnetz einen Ansprechpartner, der sie nicht nur beraten kann, sondern an jeden Typ von Leistungserbringer überweisen kann, der auch sicherstellt, dass ihre Behandlung zwischen den verschiedenen Fachpersonen koordiniert ist. Herr Bundesrat Berset hat bereits erläutert, wie die differenzierte Kostenbeteiligung funktioniert. Ein weiterer Anreiz für die Wahl eines Netzwerks sind die Prämienermäßigungen und die Rückvergütungen, die den Versicherten angeboten werden können. Sie ergeben sich aus der wirtschaftlichen
Handhabung innerhalb eines Netzes. Die Netzwerke bieten Leistungen von höherer Qualität durch verbesserte Koordination an und ermöglichen so die Eindämmung der Kosten. Selbstverständlich können die Patientinnen und Patienten daraus den Nutzen ziehen. Ich habe es erwähnt, vor allem durch einen günstigeren Selbstbehalt. Es wurde verschiedentlich über die Dauer des Versicherungsvertrages diskutiert. Ich möchte hier vielleicht klarstellen, was die Reform in dieser Hinsicht tatsächlich bedeutet. Für die Versicherungsform der integrierten Versorgungsnetze können die Versicherer die Vertragsdauer von bis zu 3 Jahren vorsehen. Im Gegenzug müssen sie den Versicherten eine Prämienermäßigung gewähren. Versicherte, die sich für eine längere Vertragsdauer entscheiden, können den Versicherer, nicht aber die Versicherungsform in 2 Fällen vor Ablauf des Vertrags wechseln. Nämlich, wenn sich ihre Versicherungsbedingungen erheblich ändern. Als Beispiel mag angeführt werden, wenn der Vertrag die freie Wahl eines Kinderarztes vorsieht und diese dann aufgehoben wird, oder wenn die Versicherungsprämie stärker steigt als die durchschnittliche Prämienerhöhung im Kanton. Außerdem können die Versicherten sowohl den Versicherer wie die Versicherungsform wechseln, wenn sie die Austrittsprämie entrichten, die im Vertrag mit dem Versicherer vorgängig vereinbart wurde. Die versicherte Person muss jedoch keine längere Vertragsdauer akzeptieren, denn selbst wenn der Versicherer Modelle mit längeren Vertragslaufzeiten vorsieht, ist er verpflichtet, auch einen Vertrag mit der üblichen einjährigen Dauer anzubieten. Diese Regelungen gelten auch für die anderen besonderen Versicherungsmodelle wie Hausarztmodelle und Wahlfranchisen. Die Versicherten haben somit die Wahl, sie entscheiden zwischen verschiedenen Möglichkeiten, die ihnen geboten werden. Was sind die weiteren Fortschritte im Rahmen dieser Reform? Es wurde erwähnt, der neue Risikoausgleich wurde bereits angedeutet und beschrieben. Dabei handelt es sich um einen entscheidenden Fortschritt, über den der von niemandem bestritten wird. Dasselbe gilt für die Aufhebung der Kostenbeteiligung für alle Leistungen, die während der Schwangerschaft, bei der Niederkunft und bis zu 8 Wochen danach erbracht werden. Herr Bundesrat Berset hat bereits darauf hingewiesen, der Gesetzgeber hat eine Vorlage erarbeitet, die alle Akteure berücksichtigt. Das Ziel besteht darin, dass die Versicherten, die Versicherer und die Leistungserbringer von den integrierten Versorgungsnetzen überzeugt werden können und sich an deren Entwicklung und Weiterentwicklung beteiligen. Die Reform bietet kein Fertigprodukt, sie ist aber eine ausgewogene Handlungsanleitung für die raschere Einführung von verbesserten, integrierten Versorgungsnetzwerken. Vielen Dank. Merci, Monsieur Struppler. Mesdames et Messieurs, je crois qu'on peut dire que tout le monde, enfin, semble-t-il, tout le monde veut des réseaux de soins. Après, il y a la question de la manière dont ils sont proposés. Et si tout le monde veut des réseaux de soins, nous avons sur la table, avec le projet qui est mis en votation, un compromis issu des délibérations parlementaires. Ce compromis, cette solution est soutenue évidemment par le Parlement, qui l'a élaboré, également par le Conseil fédéral. C'est ce que nous souhaitions avoir l'occasion de vous présenter ce matin. Et je vous propose maintenant que nous puissions passer à une phase de questions et de réponses. Il y aura évidemment aussi la possibilité ensuite de mener des discussions bilatérales et des interviews si vous le souhaitez. Y a-t-il des questions? Oui. Monsieur le Conseil fédéral, est-ce que vous avez soutenu le projet personnellement quand vous étiez parlementaire? Vous me posez la question de savoir ce que j'ai voté au Parlement sur ce projet en septembre dernier lorsque le vote final a été réalisé sur ce projet. J'ai, à l'époque, c'était en septembre, je crois, voté non à ce projet comme parlementaire. J'ai toujours été convaincu que les réseaux de soins, c'est un modèle d'avenir et c'est un modèle important. J'ai toujours été convaincu de cela. Vous vous souvenez de la manière dont les discussions parlementaires se sont terminées. J'ai eu l'occasion, je dois vous dire, d'abord j'ai changé de rôle, évidemment, mais je n'ai pas seulement changé de rôle. J'ai aussi eu l'occasion, ces 2 derniers mois, dans ces 80 premiers jours au département, de me pencher
en détail sur ce projet. Et le soutien que j'apporte aujourd'hui à ce projet n'est pas qu'un soutien qui est lié au changement de rôle, c'est aussi un soutien de conviction. Une fois que j'ai vraiment pu me pencher sur l'ensemble des détails, parce que les réseaux de soins, c'est un modèle d'avenir, d'ailleurs tout le monde le souhaite, parce que ce projet, c'est un pas important dans la bonne direction. Bien sûr, après, il y aura d'autres pas. Il faudra analyser les choses, peut-être dans 2 ans, 3 ans, si le projet entre en vigueur, et puis voir ce qu'on peut corriger, envisager d'autres pas. Mais c'est un pas important dans la bonne direction. Et je me suis rendu compte qu'en fait, ces réseaux de soins, ce n'est rien d'autre que la formalisation dans la loi de ce que l'immense majorité des gens font déjà, à savoir aller chez un généraliste, généralement toujours le même parce qu'on a besoin d'avoir quelqu'un qui ait aussi une vision continue sur sa propre situation, et puis ensuite, en fonction de ce que dit le généraliste, d'aller chez un spécialiste, si c'est nécessaire. Et je crois qu'il y a déjà beaucoup de gens qui fonctionnent avec ce modèle-là. Et c'est dans le fond la formalisation dans la loi de ce modèle-là, et ça me paraît être un pas tout à fait réaliste aujourd'hui. C'est aussi un compromis qui est issu des délibérations parlementaires. Et si on estime qu'il faut faire un pas vers les réseaux de soins intégrés, alors ce pas-là est celui qui est aujourd'hui possible. D'autres questions ? Vous dites que c'est la formalisation de ce que les gens font actuellement, pas tout à fait, puisque là, il n'y aura plus le libre choix du spécialiste. Quand vous voulez aller voir un spécialiste, vous devrez prendre un spécialiste qui fait partie du réseau de soins. On est bien d'accord sur ça. Bah, évidemment, s'il y a un réseau, c'est évidemment pour que le réseau fonctionne. Donc, c'est pas pour ensuite pouvoir travailler pouvoir travailler librement en dehors du réseau. Cela dit, encore une fois, si vous regardez concrètement comment ça se passe, vous allez voir un généraliste, il arrive à la conclusion qu'il vous faut voir un spécialiste, vous allez faire comment? Vous allez contredire l'avis du généraliste qui a l'habitude de travailler avec des spécialistes autour de lui, qui seront assez logiquement, si les réseaux sont formés, ceux qui se retrouveront dans le réseau, pour aller en voir d'autres. Évidemment, il y a là une certaine limitation, mais c'est dans le sens d'une meilleure qualité, d'une meilleure coordination entre généralistes et spécialistes, d'une meilleure coordination de l'ensemble des acteurs du réseau. Et n'oubliez pas une chose, personne n'est contraint d'entrer dans un réseau de soins intégrés. Personne n'est contraint. Celui pour qui c'est extrêmement important de pouvoir continuer de manière très très libre à choisir à la place de son généraliste le spécialiste qu'il souhaite aller voir, pourra le faire. Il pourra le faire, mais c'est vrai, alors avec un plafond de dépenses annuelles qui est un peu plus élevé que ce qui est aujourd'hui connu, tandis qu'avec le réseau de soins intégrés, vous avez une participation au coût de 10% et un montant maximal de dépenses qui est inférieur à ce qui est aujourd'hui prévu. Donc cette liberté, en réalité, elle existe toujours pour les personnes pour lesquelles ce serait très important de la conserver. Il y avait une main levée là depuis un moment, oui. Ja, ich habe eine Frage an Sie, Herrn Bundesrat, und an der BRNU die gleiche Frage. Ihre Partei bekämpft ja die Vorlage mit der Begründung, sie sei unsozial, weil der Selbstbehalt für Nicht-Netzwerkversicherte 15% beträgt. Wie sehen Sie das? Halten Sie diese Vorlage für sozialverträglich? Philipp? Oh, ich werde auch eine Antwort geben. Seien Sie sicher darüber. Seien Sie sicher darüber, aber Herr Pernou hat auch die Partei ist überhaupt nicht einig, oder? Weil meine Kantonalpartei ist für diese Managed Care Vorlage und sieht die Vorteile in diese Vorlage. Die Schweizer Partei hat andere Überlegungen gemacht. Vielleicht sind gewisse Kompromisse da nicht eingegangen vor der September-Abstimmung. Und deshalb haben sie das jetzt gekämpft. Aber ich sehe gewisse Bemerkungen von der Schweizer Partei nicht so schlimm. Wir brauchen diese integrierte Versorgung, Netze. Wir im Kanton Bern haben wir das schon auf der Leistungsebene. Ich brauche eine Rahmenbedingung jetzt, die mich das ein bisschen erhärtet für was les chiffres, enfin les paiements, garantie dans les conditions cadres pour les paiements. Et pour ça me paraît important. Aber meine Kantonalpartei ist sehr dafür. Ja, Herr Pernou hat schon das Wesentliche gesagt, aber ich könnte dazu noch sagen,
ja, es gibt verschiedene Meinungen, das ist klar. Und diese integrierte Versorgungsnetze bringen vor allem Qualität, Sicherheit, Transparenz, bessere Koordination, Dämpfung der Kostenwachstum. Das heißt, das absolut als unsozial zu beschreiben, kann man schon noch diskutieren. Aber die Frage ist eine interessante, aber es scheint mir ein bisschen schwierig zu beantworten, klar mit Ja oder Nein. Ça va dépendre évidemment ensuite des différents modèles. Encore une fois, si vous entrez dans un réseau, les coûts globaux par année seront inférieurs, un maximum de 500 francs par patient. La participation au coût reste la même, 10%, mais le plafond est plus bas. On peut s'attendre à ce que les coûts globaux, et d'ailleurs il y a un certain nombre d'études qui montrent qu'avec une meilleure coordination, on arrive à maîtriser mieux l'ensemble des coûts. Ça me paraît être aussi quelque chose qui est dans l'intérêt des patients. Et sauf erreur de ma part, toutes les organisations de consommatrices, consommateurs et les grandes organisations de patients sont favorables au projet. Je crois que c'est le cas. Oui. Darf ich noch eine Ergänzung machen? Vielleicht das nicht als SP-Vertreter. Nicht als SP-Vertreter, nein. Aber wenn man unterstellt, dass die Lösung unsozial sei, dann unterstellt man eben auch, dass diese integrierten Versorgungsmodelle schlechte Qualität bieten würden. Also diese Gleichung geht nicht auf. Oder? Was wir ja wollen, ist, die Qualität zu verbessern, wirklich die Qualität zu verbessern und damit auch die Leute zu überzeugen, dass sie bessere Qualität bekommen und tatsächlich dann auch weniger bezahlen zu müssen. Das ist eigentlich der Anreiz, der in diesem System drinsteckt. Und Sie werden die Leute nicht überzeugen können, definitiv nicht überzeugen können, wirklich in diese Modelle zu wechseln, wenn sie von der Qualität nicht überzeugt sind. Und eine letzte Bemerkung, mindestens die Sozialhilfebezüger, für die spielt das doch überhaupt keine Rolle. Die bekommen ja die entsprechenden Gelder vollständig entschädigt von den Kantonen. Mindestens diejenigen, die in den höchsten Prämienverbilligungsstufen sind. Auch für diejenigen wird sich eigentlich nicht sehr viel ändern in Bezug auf den sozialen Aspekt. Das wird einfach auf die Seite geschoben. Richtig ist, dass sie natürlich, je nachdem, wie sie das ausgestalten, hier so oder anders steuern können. Aber die Kantone investieren heute schon sehr, sehr viel Geld, um genau diesen sozialen Ausgleich zu machen. Und das darf man dann nicht mit dem systembedingten neuen Struktur verwechseln. Merci. Il y a plusieurs mains levées. Tout le monde pourra poser des questions. Mais oui, ici. Wird mit dieser Vorlage nicht das System des Krankenkassenwechsels ausgehöhlt? Vielleicht als Erklärung dazu, ich bin ein EGK-Versicherter, der jetzt viel mehr bezahlen sollte und bin auf der Suche nach einer neuen Krankenkasse. Ich habe ein Hausarztmodell heutzutage und die billigste Variante, also die ist so teuer, wie ich jetzt bezahlt habe, das wäre eine HMO-Variante. Und also müsste ich meinen Hausarzt wechseln. Ich habe kein Interesse daran, meinen Hausarzt zu wechseln, weil mein Bruder ist dort, mein Vater ist dort, wir haben ähnliche Konstitution und so weiter und das macht Sinn, dass wir dort bleiben. Und wenn ich jetzt wechseln würde in ein HMO-Modell und meine Familie auch, dann würden wir nicht in 2-3 Jahren wieder die Krankenkassen wechseln wollen. Und deshalb meine Frage, ja, hält das diese Grundidee, die ja in dem KVG vorhanden ist und mit der den Stimmbürgern auch immer wieder gesagt wurde, das ist ein gutes System, weil das die Kosten tief hält, wird das nicht ausgehöhlt? Es wird nicht ausgehöhlt in dem Sinne, als dass jeder Versicherer, der ein Netzwerk anbietet, einen einjährigen Vertrag anbieten muss. Insofern sind sie nicht verpflichtet, in einem System länger zu bleiben. Macht das Sinn, wenn ich den gleichen Hausarzt behalten will? Und er ist nicht im Netz. Gut, ich habe es zum Abschluss der Ausführung gesagt, die Gesetzgebung ist eine offene Gesetzgebung.
Sie ist kein Fertigprodukt und sie wird ab in Kraft treten, wird es die Suche nach einem Gleichgewicht geben. Und es ist klar, Sie als Patient sind nicht alleine da. Stellen Sie sich vor, ein Arzt, der nicht in einem Netz ist und er wird konfrontiert mit der Frage, ja, ich möchte gerne in ein Netz, ich möchte profitieren von den gesetzlichen Anreizen. Das ist der erste Schritt. Dann wird er sich überlegen, gehe ich ins Netz oder gehe ich nicht ins Netz. Wenn er nicht ins Netz geht, haben Sie die Konsequenzen dieser Gesetzgebung zu tragen. Sie können nicht profitieren von einem günstigen Selbstbehalt. Aber die Wahl bleibt Ihnen offen. Ich verstehe die Frage offen gestanden nicht ganz. Oder? Ich probiere mir den Fall vorzustellen. Nehmen wir irgendeine Gegend, wo 2 oder 3 Hausärzte tätig sind, in irgendeinem definierten Raum. In diesem definierten Raum wird es Patienten geben, die sind bei der Kasse A, andere bei der Kasse B, andere bei der Kasse C. Dann wird es Patienten geben, die sind in einem integrierten Versorgungsmodell. Es wird Patienten geben, die sind nicht in einem integrierten Versorgungsmodell. Und dieser Arzt wird alles anbieten wollen. Er wird sich nie in einen Vertrag hineinbegeben, wo er nur mit der Kasse A ausschließlich einen Vertrag abschließt. Solche Verträge werden gar nicht zustande kommen. Weiß nicht, vielleicht gibt es dann in einer anderen Gegend, wo es halt statt 3 Hausärzte 50 hat, oder? Dann kann sich die Situation anders darstellen, dass dort die Marktlage etwas anders dargelegt wird. Aber ich glaube nicht, dass es sind Verträge, die abgeschlossen werden müssen, oder? Also die Ärzte müssen ja Hand bieten zu diesen Verträgen. Es gibt keine Verpflichtung. Es gibt nur Rahmenbedingungen. Und die Ärzte werden nicht Verträge abschließen, bei denen nicht klar ist, dass die Bedürfnisse der Patientinnen und Patienten einigermaßen abgedeckt sind. Natürlich gibt es an den Rändern die eine oder andere Einschränkung, das ist richtig. Insgesamt aber sollten diese Einschränkungen nicht der Gestalt sein, dass sie wirklich die Wahlmöglichkeiten komplett eliminieren werden. Ja, Herr Conti, Sie haben vorhin die Sozialhilfeempfänger und die Prämienverbilligungsbezüger angesprochen, die würden ja nicht mehr zahlen müssen. Sie haben damit genau das Zielpublikum für die HMOs angesprochen. Haben Sie das? Ist die erste Frage. Und das Zweite, Herr Berse, wenn Sie sagen, wir sind für mehr Qualität und diese HMOs stehen für mehr Qualität, wie wollen Sie jemandem glaubhaft machen im Abstimmungskampf, dass mit einem Globalsparbudget, das so eine HMO dann hat, höhere Qualität angeboten werden kann? Je commence volontiers avec la deuxième question. Quand on parle d'augmentation, d'amélioration de la qualité, c'est essentiellement par l'amélioration de la coordination. Et puis avec le budget global, il y a évidemment un intérêt à avoir des patients qui sont en bonne santé plutôt qu'à avoir des patients qui sont malades. Et ce sont des éléments qui améliorent alors nettement qui doivent conduire nettement à l'amélioration de la qualité pour les patients. Il y a une incitation à une meilleure coordination, à un meilleur contrôle des coûts et à des patients en bonne santé, plutôt qu'une incitation au contraire. Et ça, c'est une amélioration, je pense, claire de la qualité, y compris dans le cas que vous avez mentionné avec un budget global. Pour la deuxième question, M. Conti. Oh là, c'était la première. Sie haben nach dem Zielpublikum gefragt, dieser HMOs. Es gibt jetzt gewisse Modelle, Hausarztmodelle, die man jetzt freiwillig wählen kann. Es gibt auch schon sehr gute integrierte Versorgungsmodelle. Herr Bundesrat Berse hat es gesagt. Viele Leute machen von dem schon Gebrauch. Viele Leute wählen aber auch ein Hausarztmodell, die eigentlich zu einer Reduktion der Prämien führen. Tendenziell sind das aber eigentlich Leute, die wenig Nachfrage haben. Also sie konsumieren wenig medizinische Leistungen und der Effekt ist, dass dort zwar ein Prämienersparnis vorhanden ist, gesamthaft fehlt aber den Kassen das entsprechende Volumen. Also es wird weniger Prämien eingenommen, die Leistungen bleiben entsprechend gleich. Ich habe eingangs meines Referates gesagt, wir haben einen sehr, sehr starken Zug
in die Spitalambulatorien. Und wir stellen einfach fest, dass in den Spitalambulatorien tendenziell Leute aus bildungsfernen Schichten, tendenziell Leute aus Migrationskreisen und tendenziell Leute aus tieferen sozioökonomischen Schichten vor allem dorthin gehen. Es ist eine Frage der Gesundheitskompetenz. Leute mit einem höheren Bildungsstand, Leute, die eine höhere soziale Stellung haben, sind kritischer gegenüber dem System, wissen selber mehr, können sich im System besser orientieren, was sie brauchen oder nicht brauchen. Und in diesem Sinne bleibe ich und beharre ich bei meiner Erwartungshaltung, dass wir gerade für diese Kreise gut strukturierte Modelle brauchen, wo man eben hilft. Und Sie haben vorhin die Frage gestellt, nach welchen Kriterien beurteilen solche Leute, welche der geeignete Spezialist oder die geeignete Spezialistin ist. Da ist doch ein guter Hausarzt, der ein Vertrauensverhältnis hat mit einem Netzwerk, der weiß, was es braucht oder nicht braucht, ist doch eigentlich der bessere Ratgeber als irgendein Zufall, indem man den A oder den B nimmt. Und gerade deshalb sind diese Kreise darauf angewiesen, eine gute Steuerung zu haben. Und das wird im Vordergrund stehen. Ich bin überzeugt davon, es wird nicht gelingen, das flächendeckend einzuführen, wenn nicht diese Aspekte im Vordergrund stehen. Vor allem, weil es ja, ich betone es gerne nochmals, um vertragliche Lösungen handelt. Niemand, auch die Ärzte, werden nicht gezwungen, solche Modelle wirklich abschließen zu müssen. Sie steuern doch direkt auf eine Zweiklassenmedizin. Alors justement, c'est par rapport à ça que je voulais dire quelque chose. On a actuellement le risque d'une dérive économique de la médecine déjà aussi avec les forfaits par cas dans les hôpitaux. Et l'avantage ici de managed care qu'on a sous les yeux, c'est de mettre le doigt sur les éléments qui peuvent faire mal. Quand on parle de rationnement, quand on parle de budget global, actuellement ça se passe déjà, mais on ne le dit pas. Je connais beaucoup de collègues généralistes qui souffrent actuellement parce qu'ils se font surveiller par les caisses maladies, ils doivent rembourser de l'argent parce que la caisse maladie dit qu'ils ont dépensé trop d'argent par rapport aux patients qu'ils ont. Ici, c'est clairement après une responsabilité globale où on a des critères avec les autorités qui peuvent intervenir. Le Conseil fédéral a les moyens de surveiller l'évolution du système. On a enfin des outils dans les mains pour vérifier que le rationnement n'arrive pas, qu'une médecine à deux vitesses n'arrive pas. Et c'est l'avantage qu'on a ici, alors que maintenant, implicitement, ça se passe. Ici, explicitement, on va vérifier que ça ne se passe pas. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, j'aimerais vous remercier d'avoir participé à cette conférence de presse. Nous sommes naturellement à votre disposition pour tous les échanges bilatéraux maintenant, pour s'il y a encore des souhaits pour des interviews, en vous souhaitant une très bonne journée. Merci.